ثم لجميع العلماء العاملين ولأولياء العارفين ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولوالدينا لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumil A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa ba'd. Qala babu fadli man fattara sha'imah wa fadli sha'imil ladzi yukalu indahu wa du'aul akili lil maqbul indahu. Babu fadli, ini satu bab pada menyatakan kelebihan, keutamaan. Man fattara sha'iman, orang yang memberikan berbuka orang yang berpuasa, katanya. Ini kelebihan orang-orang yang memberikan berbuka terhadap orang yang puasa. Walau bil ma'i, katanya, walaupun berbukanya dengan air. Dan mesti ya, bagi ibu muai memberikan berbuka orang berpuasa. Wa fadlis shaimi, dan kelebihan orang yang berpuasa. Wa fadlis shaimi, dan kelebihan orang yang berpuasa. Alladzi yukalu indahu, yang ia makan di sisinya. Apa yang ia makan. Wa du'aul akili, dan doa orang yang makan. Katanya ay walau ghairi shaimin, walaupun bukan orang yang berpuasa. Doa orang yang makan lil makuli, ay li sahibit ta'am, katanya. Doa orang yang makan kepada orang yang punya makanan yang dimakan. Doa orang yang makan dengan apa yang dia makan. Doanya kepada orang yang memberinya dia makan. Nah, di bab ini dijelaskan. Hadis yang pertama, an Zaid bin Khalid al-Juhani, dari Zaid bin Khalid al-Juhani, radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya. Qala, Nabi bersabda, sabda baginda Nabi, man fattara sha'iman, siapa yang memberi berbuka orang yang berpuasa. Siapa yang memberikan berbuka orang yang berpuasa, kana lahu, adalah baginya mislu ajrihi, itu seumpama pahala orang yang berpuasa. Ini kelebihan memberikan berbuka terhadap orang yang berpuasa. Itu pahalanya seperti pahala orang yang berpuasa.
yanqusu minhu ajris shaimi syai'un. Tidak bahwa dia akan dikurangi dari pahala orang yang berpuasa sedikit pun. Karena pahala itu bukan diambilkan dari pahala orang yang berpuasa, tapi ini semata-mata anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita memberi berbuka orang berpuasa, maka orang memberi berbuka itu pahalanya seperti orang yang berpuasa yang kita berikan berbuka. Dan pahala itu bukan diambilkan dari orang yang berpuasa, tapi ini semata-mata anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kelebihan orang memberi berbuka orang yang berpuasa. Ghair annahu, tidak bahwa ia la yanqusu min ajris shaimi syai'un, tidak akan dikurangi dari pahala orang berpuasa itu sedikit pun. Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahih. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan Imam Tirmizi berkata bahwa hadis ini hadis hasanun sahih. Hadis yang boleh dijadikan hujjah. Hadis yang kedua, Ummi Umar Al-Ansariyah radhiyallahu anha. Hadis yang kedua dari Ummi Umar namanya. Ummi Umar. Ummi Umar ini Al-Ansariyah. Dia termasuk orang-orang Madinah. Asli Madinah. Dia perempuan Ansariyah. Laki-laki Al-Ansar, laki-laki. Dari Ummi Umarah ini adalah orang Ansar, orang Madinah radhiyallahu anha. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, ini kata Ummi Umar, bahasanya Nabi SAW Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha, bahasanya Nabi SAW masuk kepada di rumahnya Ummi Amarah ini. Waqadamat alaihi ta'aman, maka dihidangkan. Nabi setelah masuk ke rumahnya Ummi Umarah ini, maka beliau dihidangkan ilahi kepadanya ta'aman, makanan. Nabi yang dihidangkan makanan. Faqala, maka Nabi bersabda kepada Ummi Amarah itu, faqala, maka Nabi bersabda, kuli, makanlah. Kuli, makanlah. Jadi ini yang mengeluarkan, menghidangkan makanan itu adalah Ummi Amarah. Ummi Umarah itu. Tapi Nabi telah dihidangkan, maka beliau bersabda kepada yang punya rumah, kuli, makan. Ini katanya fihi imaun ila istihbabi bad'i rabbil manzili bil akli, katanya qabla daik. Melalui riwayat ini sebagai memberikan pengetahuan kepada disunahkan memulai orang yang punya rumah itu untuk makan qabla daibi, sebelum tamu. Jadi ada sahibul bayar berjudu bersuah, ada yang tamu umurnya. Jadi Nabi mempersilakan kepada Ummi Amarah itu untuk makan lebih dulu. Faqalat, maka ia berkata, Ummi Amarah itu berkata,
Ini shaimah katanya. Saya ini ya Rasul sedang berpuasa. Ini shaimah katanya, aku sedang berpuasa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bersabda baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna shaimah, bahwa orang yang berpuasa, sabda Rasul, tusalli alaihil malaikatu, orang yang berpuasa itu tusalli ay tastaghfiru lahu katanya, dimohonkan ampun, diistighfarkan atasnya oleh malaikat, dimohonkan ampun atasnya oleh malaikat-malaikat. Iza ukila indahu, apabila orang makan di sisinya. Jadi kalau ada orang berpuasa dan di sampingnya itu ada orang makan yang tidak berpuasa, maka orang yang berpuasa itu dimohonkan ampun oleh malaikat. Iza ukila indahu, apabila ada orang yang makan di sisinya, di dekatnya, hatta yafragu, sehingga selesai orang itu makan. Malaikat membaca istighfar kepada orang yang berpuasa itu apabila dia berada di dekat orang yang makan. Sampai selesai orang yang makan itu, malaikat mengucap istighfar. Wa rubbama qala katanya, dan kadang-kadang Nabi bersabda hatta yasba'u, orang itu didoakan oleh malaikat sehingga orang makan itu sampai kenyang, orang yang makan itu. Dalam kalimat lain disebutkan hatta yafragu, sampai selesai orang itu makan. Dan kadang-kadang di kalimat lain Nabi bersabda hatta yasba'u, sehingga orang makan itu kenyang. Kenyang. Dan itu kelebihan orang yang berpuasa apabila di dekatnya itu ada orang yang makan. Hadis ini rawahu Tirmizi. Hadis diriwayatkan Imam Tirmizi wa qala hadisun hasan. Hadis yang ketiga, wa an Anas radhiyallahu anhu, dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam jaa ila Sa'd bin Ubadah katanya. Beliau baginda Rasul, baginda Nabi datanglah ke rumahnya Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu. Datang ke rumahnya Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu. Faja'a bi khubzin wa zaitin katanya. Maka datanglah gitu Sa'ad bin Ubadah itu dengan membawa khubzin, membawa roti, wa zaitin, dan mentega. Zait itu minyak atau sedikit mentega. Fa'akala, maka mereka makan. Fa'akala ayat Nabi SAW, maka Nabi makanlah roti dan mentega yang disuguhkan, yang dihidangkan oleh Sa'ad bin Ubadah itu. Summa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian bersabda Nabi, ay ba'da tamamil akli katanya, setelah selesai makan, baginda Nabi bersabda,
Apa sabda Nabi? Aftara indakumus shaimuna. Engkau telah memberi berbuka orang-orang yang berpuasa. Ai asabakumullahu katanya. Kamu mendapat pahala dari Allah. Asabatu man fattara shaimah. Pahala dengan sebab kamu memberi makan orang yang berpuasa, memberi berbuka orang yang berpuasa. Ini makna daripada kalimat aftara indakumus shaim. Ai asabakumullah. Kamu mendapat pahala daripada Allah. Isabatu man fattara shaiman, sebagai pahala orang yang memberi berbuka orang yang berpuasa. Wa akala ta'amakumul abrar katanya. Dan kamu telah dimakan makananmu oleh orang-orang yang baik. Orang wattaqi, orang bertakwa. Wa akala ta'amakumul abrar, dan kamu telah dimakan makananmu oleh orang-orang yang baik. Wa sallat alaikumul malaikatu, dan kamu mendapat istighfar atau mendoakanmu oleh para malaikat. Jadi malaikat itu mendoakan orang-orang mukmin, artinya mereka membacakan istighfar. Ai istaghfartu lakum. Para malaikat itu membacakan istighfar, memohonkan ampun kepada Allah bagi orang yang memberi makan, ya, orang-orang yang berpuasa. Rawahu Abu Daud bisnadin sahih katanya. Hadis ini diriwayatkan Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih.